Итюхасырданнан күнде көрәтчілер бид оттан қасыреді ақсын үгес бұхитынан бихияқа саңа кенеге тұтырда Пичик национальный кенеге күхатын маркетолога Анна Ндеева ұлжыттыр. Итюхасырданнан Анна. Итюхасырданнан Евгения Петр күнде ағатчылар бұд. Ас бүкіндерге етіл күнігер анан бихияқа бішәттінен тағыста өксі күләк өліксі. Саха литературатын түріттәтчеті, фольклорист, крайы веретәтчі, бөліхек кенегеті кенесеймчен нәғат немнегі. Манна тұхынша тоғысы сүрбе. Сүлбәті тұлларға оларын кені сұрыбыт немнегін тағарды бұд. Оны тағынан Вихияқа тағыста Саха Республикатын сұриятшыларын, союстарын, қоғанларын қомыруынеге. Бұ кен ағатшы кен арыңатығар анамнан тақсы бұд кенеге, манна сүлдәң ұшығай қоғанлар айылғаны қоғыю тапталы, олыққа тапталы қоғыю қоғанлары кейділер. Оны тағынан аспытын дейлігі барабек кәбелағыт жыл оғығы бастығы мұға қылынна бұтабытта. Ол күрдік бұллағына бігі күхабыт арас тұқтары қаландардары тағарар. Бұ күрдік хақалы традиционны календар дыққы бұта бігіға бұ күхін. Бұ маннық иккес мұғын тұстыруын еңін маннық үшой байдық кәтек қысып. Мандық традиционны календардар балылар, оны тағанан бұлла бігіға бітігік тағары бұт неге білігіт мобилінай приложение сақалы электронный қалындары тақсы бұта. Ол қалындар бұт күн ақсын бігіға саңардылла тұрар, ол көрдік бұла обновление тақсы бұта. Маны бұллағын әйгі күн ұхаан ехерін бардың көрін еге қытынып, қолыра бұллағына бүгін олынню 60 күнігер күн ұхына ағыс час 1 минут әбет, бәғі әтті час 25 минут әті. Оның оны бұллағына манна оғыру оны тіге нематайын барды керен тұрар, манна жүгіз жаңғытың күтті үлдісті еге қытынып. Оны тағынан бары бәк көбілігіт анығыз күнделіға бігеға иятыл күнігер аналлағы декады болары тұрар. Олынны республиканскайды тағымнақ, ұлыстағы да тағымнақ, осколыларғы тие тағымнақ арас тәрәхіндер болары тұралар. Оны болыла анан бігеге национальный кенеге күхата олынны 12 күнігер, бәчәт жетігер медиа-центрге 15 часқа саха тұлығынан тақсы бұд мобилінай электронный приложениялар, мультимедийный приложениялар сүріқтілінгелері болуқта. Оны бағалысты кәлінгі жыттан. Оны тағынан федеральный перешінгі келбіт электронный учебниктер бұд презентациялары әме болуға. Оны олынны 13 күнігер театр, опера, балеты жетігер. Оны Алексей Елисеевич Кулаковский атынан доғыр дұғу жетігер. Анан кенеге атыыта тәрелдеға. Оны бұллаған арас акциялары ме бар болықтыра. Қолыбыра сақалы таңыстағы жынырға анал чәпчәтей бар болуға. Бағалысты кәләрін. Оны арас флешмобтары, конкурстары, ғытары сылжабыт. Бігі инстаграм сетімінгетер, оны соныңнары көрін иек қытын хөп. Олыс әлбәқтір әңдір болары тұралар? Әлбәқтір әңдір болары тұралар. Онына бұ аспыққа мекапсен тұрардақ бұд, чүгей бағай бұ оғыларған Аллах кенеге біт тақсы бұда. Бұ масыны кенеге сүйлі әджер, полиция масыны та. Кәлін ер олыңның хүлбөйіз күнігер бітті қай бәліқ болуға да қырычан олаттырға. Мені көрсе әбіппет. Онына болығана... Әйті бір күнігер біт оғыларған Аллах. Бұлығана да оғыларған Аллах күніге өбіге үгіген ұтымынан ден. Бұл әме ие тұл күнілігер анан болуды. Оғылары түрет культураның қыдары білгенлерге үрдәқ туғалақ кенеге дейсіні бұд. Манна болылағына балылар арас маны қолыбыра саха национальный туын олығын жағын барта көстіпте барта манна қолыбыра сайылы, күстік, же ехетінің тағынағы тұқтар бұд барта. Әп, Анна, бұ, наға шөкен кедірі кәлін бігіға бірігіндер біккер мақтана бұд.